God, I gotta remember these mini games. では最初に学級裁判の簡単な説明。では、例の動機の話題から行ってみましょう。名作、トワイライトシンドローム殺人事件の話だよ。It took 10 minutes to do it. ゲームの話なんてどうでもいいっすよ。デュエルの勝敗は、小泉を殺した犯人を突き止められるか否かにかかっていたはずだ。だからって放置するわけにもいかないよね。あのゲームは今回の動機なんだからさ。そうだね。I mean, it kind of literally gives you the answer. じゃあ、その話から始めてみよっか。クリアした人は分かってると思うけど、あのゲームは実際の事件をモチーフにしているんだよ。私のようにクリアしていない人間もいる。詳しく説明してもらおうか。つまり、トワイライトシンドローム殺人事件はノンフィクションのゲームなんだ。しかも、その事件の登場人物たちは、わしらの中にゲームの登場人物がいるじゃん。 It just became incredibly meta all of a sudden. だから、まずはゲームの登場人物からはっきりさせてった方がいいと思うんだよね。I still don't know who the fuck Sato is. Really? We can't.そうか。あのゲームに出てきた英子は積み木。私ですか。そのおどおどした口調がまさに英子とそっくりなんだ。スタッフロールの中にあった名前の中から選ぶなら、英子はお前以外には考えられない。どうして私がゲームに出てるんですか。そんなのプライバシー権の侵害です。ゲロブタゴミカス女にプライバシー権なんてあるわけないじゃん。 Hey girl B。 あ、そのゲロブタゴミカス女ってやつゲーム、あ、fuck。 Girl B。 そうか。 I mean, a girl C B 子は背が小さくて口の悪い女子だった。きっとあれはサイオン寺がモデルだったはずだ。 You know, I think they're gonna make it quite clear here。背が小さくて口が悪いって私と全然違うじゃん。 Sorry, what? シーコはミオダだ。ミオダイブキ、お前がシーコのモデルだったんだ。あら不思議、シーコシーコって連呼するといやらしい感じに聞こえますね。 Alright, that's the end of this game. We're done. I declare this game over. Bad end.She can't comprehend this. じゃあ次はディーコの正体を暴いちゃおう。Girl, D's nuts! Shion, please! Not your game. Where's Shion? そうか。ディーコは小泉。つまり、殺された小泉真昼だったはずだ。うん、それで間違いないと思うよ。次はいい子を飛ばして。FO にしようか。What did Charlie ever do to you? Must be fine. Anyway. Yeah. そうか。FO はクズ竜なんじゃないか。俺がゲームに出てただと。くだらねえな。Okay, so Sato is either the first victim or Girlie. It sort of makes sense if it was Girlie.Because we know his sister was the first victim. クズリオって名前はもう一人もあったよね。 Yeah, exactly. Gabriel. Oh, yeah. So, okay, Girl E must be Sato. もう一人は? Where the fuck Sato is? スタッフロールにあった名前ってね。積み木、小泉、西園寺、ミオダ、佐藤、クズリオ、クズリオだったんだよ。まったりや。なぜクズリオを2回も言うんじゃ。間違えたわけじゃないよ。スタッフロールにそうだったんだ。これは一体どういうことか。ゲームをクリアした日向くんなら、Whoever did that should just get away with it because that was really impressive. I mean, it was Girlie. Good job, Girlie. Yeah, you're the real hero of this game. Like, you sniped someone on the second floor with a fish tank. Excellent. No one's going to appreciate that, but I will.
Oh shit, it was a little or older. What is a trick question? Which way does it matter? I know they mentioned it. Elliot. Let's go with the obvious answer. Kuzuryu to その妹のクズリュウも出てたからじゃないのか。Oh, yeah, but I forgot what he said. あの時の口調からして、いい子が FO の妹じゃないのは明らかだよね。Right. となれば、残るのは最初に死んだ女子高生だけ。だから彼女がクズリュウ妹ってことになるんだよ。何を聞きとして語ってやがんだ。いい性格してやがるぜ。いい性格って。褒めてくれるの？ Hell yeah. 嫌味に決まってんだろ、ボケ。おい、I don't believe in sarcasm. そのゲームはノンフィクションだと言ったな。では、クズリュウの妹というのは。確かに俺には妹がいるけどよ。それがどうしたってんだ。たかがゲームの話と混同してんじゃねえぞ。So she dead or what? たかがゲームじゃないよ。あのゲームは間違いなく現実とリンクしてるんだ。だからこそ、動機になり得るんだしね。ふざけたこと言ってんじゃねえぞこら。あいつがそう簡単にくたばるようなやつならこの俺がとっくにぶち殺してるっつんだよ。だいたい俺が希望ヶ峰学園に入学するときもあいつはヘラ口叩きながら俺を見送ってついこの間のことだぞ。それは記憶がなくなったから、そう思い込んでるだけなのでは。うっせえよ、てめえは黙ってろ。そっか、クズリュウ君はあくまであのゲームを現実とは認めないんだね。I mean, that's one of the least annoying things about himself. よく分かったよ。今回の裁判における君のスタンスがね。お前だよ。随分とクズリュウを疑っておるようじゃが。お前様はそいつが犯人だと思ったのか。もしその程度の謎だとしたら悲しいよ。それだとみんなの踏み台にすらならないからね。だから僕はむしろ、クズリュウ君が犯人じゃない方が嬉しいかな。け、また変態の本性が出てきやがった。とにかくこれであのゲームの登場人物は全員はっきりしたよね。となると。残ったいい子の名前が佐藤さんになるわけだけど、まさかその佐藤さんってご飯が好きなあの佐藤さんっすか。どの佐藤さんを言ってるのかわからないけど、とりあえず私たちとは関係ない人みたいだよ。地味な名前つながりで田中と関係してたりな。Savage. 田中はありきたりな名字だが、佐藤や鈴木よりはいくばくかマシなはずだ。ねえ、そんなことより早くゲーム本編の謎について話し合ってよ。Like, where even Monokuma has intervened, like, ゲームの謎って何ですか？あら、奥さん知らないの？あの、いい子さんって殺されたらしいわよ。やだ、本当に。You're not helping. 殺されたなんて不祥よね、もう。なんでこんな時代になっちゃったのかしらね。I like to imagine everyone just looking at these two like. おめえらやっぱ仲良しだろ。つまり、そのいい子の殺人事件がお前たちの言うゲームの謎なのだな。Yeah. じゃあサクッと終わらせちゃおうか。まずはいい子が殺された理由から片付けよう。Clearly, she was incredibly beatable. Yeah. So, yeah, she's just straight up. Yeah, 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 straight up.ゲームの話なんざ何とも思わねえけど、そいつは確かなのか、そのいい子ってのが女子高生を殺したっつうのはよ。それをはっきりさせるには女子高生が殺された事件を紐解く必要があるけど。音楽室で起きた殺人だね。そういう流れになるかと思ったから用意しておいたよ。
technically we're solving three murders. Kinda, yeah. ほら、最初の事件の舞台となった音楽室周辺をマップにしてみたんだ。意外とマメなことするんだな。You don't fuck around. レトロゲームマニアにはマッピングなんて常識ですぞ。古典的ダンジョン探索型 RPG とか視点が主観だからマッピングしながらの攻略が基本中の基本で。わーた、その話はまたの機会に聞くとして、今はこっちの説明に集中してくれ。 To be fair, he's right. But nerd shit. じゃあまずは事件の流れを説明するね。 A 子と B 子と C 子と D 子の4人は玄関ホールでガラスが割れたような音を聞いたんだ。すぐに彼女たちがその音の聞こえた2階へと向かって階段を上がっていくと、2階の音楽室の前にはいい子がいて、今の音は音楽室の中から聞こえたと証言してくれた。でも音楽室のドアは鍵がかかってて入れなかった。Yeah, how she... Oh, wait, no, she came through the window and came back, though. だから、ディーコが職員室まで鍵を取りに行って、ようやく5人は音楽室に入ることができたんだけど、そこには、頭を殴られて殺された女子高生の死体があったんだよ。Sato, who we don't know, was a very close friend of Koizumi's. Yeah.音楽室の窓ガラスが割られてたことから、犯人はそこから逃げたと彼女たちは考えた。さっき玄関ホールで聞いたガラスの割れるような音がそれだったんだってね。しかもいい子のスクール水着が盗まれてたから、窓から逃げた犯人は変質者だってことになったんだよ。こんな感じでどうかな。うん、実にわかりやすい説明だったよ。さすがは攻略上手の超高校級のゲーマーさんだね。でも変質者じゃないですよね。本当の犯人はイーコさんなんですよね。そんなもん、イーコが音楽室で女子高生を殺した後に廊下に出て他の連中を迎えただけじゃろ。音楽室の鍵は外からかけたんすか。なら職員室にあった鍵が必要っすね。つまりイーコはその鍵を隠し持っておったんじゃ。ですがその直後にリーコさんは職員室まで音楽室の鍵を取りに行っていましたよね。ちなみにスペアキーの可能性は除外していいと思うよ。ゲーム内でも一切言及されてないからね。であれば鍵は音楽室の中からかけられたんじゃない。そこからイーコは窓ガラスを割って逃げ、そして根性の全力疾走を重ねた結果、他の連中より先に音楽室の前まで回り込んだんじゃ。校舎の外から音楽室に戻るなら、他の4人がいた玄関ホールを通らないとダメなんだよ。Why is the window broken? わしゃもん、しな。Fuck it. おっさんがすねても可愛くねえぞ。ねえ、本当に犯人っていい子なの？全然答えにたどり着かないじゃん。Yeah, I'm wondering how she did it. Yeah. Swimsuit, photo, face. Fuck, I don't know. I don't know what they're even gonna say. 音楽室で女子高生を殺した後、いい子はどうしたのかな。音楽室の窓ガラスを割って外に脱出しただけだろう。そこからいい子はどうやって音楽室の前まで戻ったのだ。外から音楽室の前まで戻るには玄関ホールを通る必要があるんだよ。しかも玄関ホールには他の4人がいたはずです。彼女らはその玄関ホールで窓ガラスの割れる音を聞いたのだったな。Oh, probably... どうやってその4人を追い越して音楽室の前まで戻ったんだ。きっと隠し通路があったんです。Oh, now they're mixing. All right. トワイライトの隠し通路は世界一。Okay, we're gonna ignore you. Okay. Okay. Good effort, but I'm pretty sure we shoot
the vase picture at the. 音楽室で彼女らはその窓ガラスの割れる音を聞く。ええ。それは違うぞ。Fuck you. Fuck you. Even though you are completely innocent in this case, it seems like. Well, fuck you. そもそも彼女たちが玄関ホールで聞いたのは窓ガラスが割れた音じゃなかったんだよ。窓ガラスじゃないなら、じゃあ何が割れた音だったんすか？花瓶だよ。花瓶。事件後に音楽室の隣の教室から割れた花瓶が発見されたらしいんだ。You kind of make sense we moved here. 四人が聞いたガラスが割れたような音。Usually she has a thread that you see where she got it from, but that one made no sense. その花瓶が割れる音だったんだよ。多分。実はね、あの事件は四人が玄関ホールに集まった時点でほぼ終わってたんだよ。いい子は音楽室で女子高生を殺し。窓ガラスを割った後、職員室まで音楽室の鍵を取りに行った。その鍵で廊下から音楽室に鍵をかけた彼女は、それをまた職員室に戻し、そして音楽室の前まで戻ってきたんだよ。あとは4人が玄関ホールに集まった頃合いを見計らって、隣の教室で花瓶を割ればいいだけ。あたかもたった今殺人が起きて。犯人が逃げたばかりだと思わせるためか。そしてその音で駆けつけた4人に対してイーコもたった今駆けつけたふりをしたというわけか。なるほど、これで謎が解けましたね。ちょっと待ってよ、まだ謎は解けてないよ。凶器が何だったか判明してないもん。凶器なんて何だっていいじゃないですか。もう犯人は分かったんだし。せいはによくない。せっかくデスマーチで作ったんだから、ちゃんと最後まで解いてもらわないと。なんだよ、めんどくせえな。よかろう。その狂気ってやつをはっきりさせるぞ。Oh, no. このままでは、oh, no. でかかった大便のようだ。Actually, getting along these trials take. I'm surprised he didn't call it the first time. つまり、気色悪いんじゃ。気色悪いのはそっちの方だよ。Yeah. ぷっぷっぷ。狂気は意外なものだよ。答えはちゃんとゲームに出てきたものだけど。はい、お前らにわかるかな。Okay.Okay. Yeah. Gundam. Oh. Shut up. I don't think it'd be that big of a deal. Spoil that. Okay, so that's. No, there's no different gameplay. That's all I care about. Yeah. Okay, Victim's Crime Photo? Bro, I broke a fishing. I'm talking about right there. Did you choke over to Simsy? No, she was bleeding. Hmm. She was bleeding. Hmm. She was bleeding. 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 She was調べが奏でる宇宙のカタストロフィー、right. スケール的にもでかいぞと。逆に砂利で殴ったって線はどう、はい、殴り殺すのに使った凶器なら血まみれになってるはずだぞ。血まみれの凶器なんてありましたっけ。拳で殴り殺したんすよ。 Maybe? OkayYeah, it's broken fish tank, and we agree with Sonya. Yeah. 音楽室にあって、どついたのです。Oh, you fucker. Or not. What? What did I do wrong? Broken. では水槽でどついたのです。Do we shoot this at the blood one, I guess? 凶器にするにはでかすぎるの。Broken vase falls onto a window shattering.Why? I feel like nobody ever would guess that. 逆に砂利で殴ったって線はどう？それに賛成だ。
She's so happy. Like, yay, some degrees. I'm sorry, that's so dumb. Who on earth is gonna get that? 犯人は砂利を使って殴ったんじゃないか？あらら、正解しちゃったよ。適当に言っただけなのに。All right. やっぱ伊吹って神に選ばれてるんすね。Maybe. 選ばれてねえし、砂利ってのもねえよ。小さくて狂気になんねえだろ。Well, so is your brain. Oh. Fucking, where's my trap? その小さい砂利を袋のようなものに入れて使ったとしたらどうだ？袋って何の袋ですか？狂気がゲーム内に登場したものってことは、その袋もそうなんだろうな。だったら考えられるのはスクール水着だ。縛って袋状にしたスクール水着に砂利を詰めれば立派な狂気になるはずだぞ。スクール水着に砂利をイン。なるほど、くんも仰天の奇想天外なアイディアス。でも犯人にとっては一石二鳥なアイディアだよね。犯人を変質者に見せかけるためにはスクール水着は盗まれてた方が都合がいいし、凶器に使う袋だって後で処分しなきゃいけないもんね。どうだモノクマ、これで満足か？自分が作ったミステリーゲームを解いてもらえる喜び、これって制作者にしか味わえぬ快感だよね。けど本当に大事な話はここからだよ。そのリーコさんには共犯者と言える人物がいたんだ。それが実はリーコさんだったんだよ。リーコって小泉のことだったよな。はいはい。は？お姉が共犯者って何それ？どういう意味？音楽室の事件の重要な手がかりだった花瓶の破片、それを処分したのがリーコだったんだ。それにね、そもそもイーコさんが殺人に及んだ理由は、リーコさんを守るためだったらしいんだ。リーコさんは被害者の女子高生からいろんな嫌がらせを受けてたみたいで、イーコさんはそれを知って止めようとしたんだけど、そこで二人は口論になっちゃって。So she beat her to death with a swimsuit? つい勝手に殺しちまったってやつか。でも明確な殺意はあったはずだよ。首をきっと思わず気を失わせてしまって、それで引き返せなくなってしまったんです。私、なんとなくわかる気がします。 Wait, excuse me, what? わかるんだ。それはそれで怖いっすね。 A little bit. It's pretty scary. そのいい子もゲームの最終日である4日目に何者かによって殺されてしまうんだけど、念のために聞いておこうかな。そのいい子を殺したのって誰だと思う？ Oh, that fucker over there. Right. そうか。I mean, probably. おそらく FO だったはずだ。はあ？たかがゲームの中の話だろ。そういうしかないよね。それが事実だと。Make sense. クズリュウ君にとっては大問題だね。He's a little bitch. You never get his answer. So he didn't kill anybody. どっちなのかはっきりせんかい。ゲームの登場人物だった連中は覚えておらんのか。それが誠に申し訳ないんですけど。覚えてないよね。そりゃそうだよね。だって学園生活の記憶は奪われちゃってるもんね。覚えてなくたってわかるよ。そいつが犯人に決まってるって。パスで、社会の外中で歩く条例違反のクズ竜以外に優しい小泉お姉を殺すやつなんているわけないもん。いい子も小泉お姉もそいつが殺したんだよ。しゅ、散々な言われようだな。ま、だが小泉の殺人は本当にそのゲームと関係あるのか？I guess the bash, yes. これで証明できる。関係ないと考えるわけにもいかないんだ。少なくとも犯人はこのゲームをやってるはずだからな。その証拠にビーチハウスで殺されてた小泉も、ゲームの中で殺されてたイーコも、
同じように金属バットで頭を殴られて殺されていた。この関連性を無視するわけにはいかないだろう。最初の女子高生の復讐として同じように頭をかち割ることにこだわった結果だね。ねえ、もう白状しちゃいなよ。あんたが小泉お姉を殺したんでしょ。いい加減にしやがれ。たかがゲームごときが動機になるわけねえだろ。性能のあんたはそのゲームごときを信じ込んで、その復讐のつもりでやったんだよ。そうやって決めつけているだけでは話は堂々巡りだぞ。それに確かにクズリュウは怪しいが、何かあからさますぎると思わないか。何がだよ。これは真犯人の罠という可能性もある。そう、罠って何それ。きっと真犯人はそのゲームをやって、そこに隠された人間関係を知るに至ったのだろう。そいつはそれを利用することでクズリュウを犯人に仕立て上げようとしたのではないか。ゲームという動機を隠れ蓑にして全く別の犯人が小泉さんを殺したと。This case cannot be straightforward. 実際そうなんだろう、サヨンジ。 Yeah, now we're kidding her. I still don't think she did it. Nah, she didn't. わからないのか。お前こそがその真犯人ではないかと言っているんだ。 That would have been an awesome guess, but I never would have. なんだろう、もう笑うしかないっていうか。 I'm still thinking it might be Sonya. 何言っちゃってんのかな、このブサキモゲリピー女はさ。Sonya? Kinda. Yeah. Nasty toilet clogging bitch. Even an art? Like an insult? Maybe. Footprints probably. Probably to push Hyoko there. What are you talking about, this Megane? Yeah, somebody's got their Hyoko over now. We still don't push it. I killed Koizumi O'Neil or something. And she's definitely there. And she's...なんでヒヨコちゃんを疑うんすか。西園寺が今日何をしていたか知ってるか。殺人現場のビーチハウスに行ってたんだ。No, I'm stupid. I'm sorry. I thought it was an agree. It's my fault. I'll take it. Get banned. Yeah, I earned it. 何言ってない。それは違うぞ。ちょっと待ってくれ。サイオンジはビーチハウスに行ってるはずだ。だから行ってないって言ってるじゃん。だけどさ、ビーチハウスの前に残ってた足跡ってお前の足跡だよな。私はそんなブサイクな足跡じゃない。そのブサイクさからして積み木のだよ。ブサイク基準で決めないでください。あれ、サイオンジさんの足跡じゃないの。それ変だな。君の部屋から採取させてもらった足跡はあの足跡とぴったり一致したんだけど。採取って勝手に何してんのさ、このロリコンキモ男。 Okay, that one. しかもそこに残っていた足跡はビーチハウスから出ていくものだけだった。つまり足跡の人物がビーチハウスに入った時は別の入り口を使ったということだ。別の入り口って、小泉さんがもたれかかってた道路側のドアですか。つまりその間に何かがあったということだ。そうなんだろう、サイオンジ。That screwed me up. That messed me up more than anything else. あ、思い出した。 It was that simple? What the fuck? ビーチハウスにいた時のことを思い出したよ。 Especially given the fuckery that was the first case. ようやく白状する気になったか。The first case was a shit ton of fuckery. That was messed up. みんなは知ってると思うけど、私って朝の散歩が日課なんだ。そんな日課は初耳っすよ。Yeah. でね、ビーチハウスに行ったのはその時なんだよ。朝の散歩の時に行ったの。We can prove that. Well. 簡単に信じてんじゃねえぞ、ボケ。嘘に決まってんだろう。I agree with this cunt for once. え？嘘なのか？Yeah, she actually believed it. 人を嘘つきおばわりする人ってね、大抵その人の方が嘘つきなんだよ。You have lied multiple times.嘘とか言うなら証明してみてよ。ねえ、私の言葉が嘘だって証明できるの？ソーダ、イブキー、ミカン。あんたらみたいな脳なしにできるわけないよね。
What bullet do we use then? Rabble. Just one. Just a general rabble bullet. Oh, letter. That's sure. Ooh, that could be interesting. Beach house には行ったよ。でも朝の散歩の時だけです。それ以外では行ってません。じゃあサイオンジさんはビーチハウスで、小泉さんとは会ってないんだね。当たり前じゃん。見てもないのに会ったとか決めつけて。What? That doesn't prove she saw her. Fuck it. So. That only proves that something was planned. Beach house には行ったよ。でも朝の散歩の時だけです。それ以外では行ってません。じゃあサイオンジさんはビーチハウスで。I suppose we can shoot the first one with this too. 小泉さんとは会ってないんだね。朝の散歩の時だけです。Yep, alright. Fair enough, someone could be using this. Yeah, you just had to think about it with a lot of you. Said, like, well, we can't, that doesn't prove she saw her. この手紙を見ても、まだそう言い切れるのか？ He always goes, shit. その手紙って…泉さんが持っていたものですよね。Good job。なるほど。サイオンジはその手紙のやり取りで小泉との約束を取り付けていたのだな。何なのその手紙。私は知らないよ。本当だって。See, the problem is when you lie every second sentence, I'm not gonna believe. つうか思い出したぞ。俺はおめえの姿を目撃してんじゃねえか。俺とヒナタは海水浴の待ち合わせで15時にはダイナーに行ってたはずだ。おめえを見かけたのはその30分後くらいだから15時30分ってところだ。Almost like you saw someone get beaten to death with a bat. You had that look about you. 14時30分に小泉と待ち合わせして、そこであいつを殺して逃げたとすると、ソーダがサイオンジを見かけた15時30分は妥当な時間と言えるだろうな。違うよ、違うんだって。そういやクズリオもダイナーの前を通ったよな。だったらおめえもサイオンジを見たんじゃねえか。いや見なかったな。俺がダイナーの近くを通ったのはたまたまだ。ビーチハウスなんぞ気にも留めてなかったな。おめえらと会った後もすぐにホテルに戻ったぞ。その間誰とも会ってねえよ。そこはかたなく怪しいっすね。事実なんだから仕方ねえだろう。そいつのことは放っておけ。それ以上追求しても無駄だろう。とにかくその手紙と相談の目撃が物語っている。だから知らないんだってば。そんな手紙なんて書いてないもん。 Is your theory gonna be right on the letter? I think soOh man, okay, I would agree that you can get a point if you got that, if that's correct. Hey. これは真面目かな嘘泣きかな。 Both? どうせ嘘泣きじゃろ。おそらく、そいつは最初から小泉を殺すつもりでビーチハウスに呼び出したのだろう。だからこそ、他の者に知られぬよう、わざわざ手紙で待ち合わせ場所を知らせたのだ。そしてビーチハウスに先回りしたお前はある場所に身を潜ませて小泉を待ち伏せしていたのだ。その証拠もちゃんと残っていたぞ。Messed up the continuity in the picture. サイオンジが潜んでた場所ってクローゼットのことか？ああそうだ。あそこにお菓子のグミが落ちていたのが証拠だ。サイオンジ、お前は好んでよくグミを食べていたな。グミって何？そんなもの食べたことないよ。
謎の正体を捕らえたぞ。ビーチハウスに小泉を呼びつけた西園寺は使い魔のごとくクローゼットの中に身を潜ませ隙を見て悪霊のように小泉に襲いかかり、そしてビーチハウスから疾風のごとく去っていった。その際に小泉の死体がドアを塞いでしまったのは西園寺にとっても誤算だったはずだ。そのせいでビーチ側のドアから出ていくしかなくなり足跡を残してしまったんだろ。これで証明終了のようだ。破壊神暗黒四天王の出る幕もなかったわ。罠だ。これは誰かの罠なんだ。 Like, okay, Hyoko can't deny that she was there. Well, maybe she wasn't completely set up. But what parts? I'm confused on what parts of her is being set up and what was real. Obviously, she was actually there and she actually ran out.誰かって誰すか？誰の罠なんすか？ Your mother. あいつじゃないかな。ほら、あのお面のやつとか。お面のやつ？ Who is a man? ビーチハウスに怪しいお面が落ちてたでしょ？あれをかぶってたやつが本当の犯人とか。お前がそのお面をかぶって小泉を殺したんだろう。私があんな子供じみたお面かぶるわけないじゃん。脳みそ溶けてんじゃないの？ええ、西園寺さんではありません。あのお面はキラキラちゃんのものですから。 OK, Sonia, please. え、何ちゃん？あのお面が物語っています。 You made her be quiet. この島にはキラキラちゃんが潜んでいるのです。つまりかのシリアルキラーキラキラちゃんこそ小泉さんを殺した犯人なのです。 Sonia?貴様、それ以上わけのわからんことを言うと、この場でやつさえするぞ。 Like, you silence the one that doesn't stop talking, and you got Chuni to say you're saying foolish shit. ソニアさんを責めんじゃねえよ。文化の違い、カルチャーショックってやつだ。 That's racist. サイオンジよ、いい加減認めたらどうじゃ。悪いのはあんたらの頭だ。ああ、私は犯人なんかじゃないのに、なんでわかってくんないの。この謎に終末の審判を下そう。小泉を殺した罪人は西園寺だ。これは罠なんだってば。お前さんがビーチハウスに行ったのは間違いないんじゃ。 Yeah, I don't know how we're gonna beat that. Can't counter it. それは。 We wouldn't want to. We wouldn't agree. クローゼットに隠れてたのも事実だろう。そん時にグミを落としたんだろうが。で、隙を見て小泉を殺した後、ビーチハウスから逃げ出したんだな。その時、ボロ側のドアは小泉さんの死体で塞がれてたから、仕方なくビーチ側から逃げる羽目になって。そのせいで足跡が残ったんすね。Okay, I do feel like you need to counter the body one, but with what? 事実だろ。そん時にグミを落とした。それは違うぞ。 Alright, what's the counter here? I don't see it. Anyway, fuck you. It could be implanted. そのグミってさ、本当に西園寺が落としたものだったのか？ I guess. いい年こいてグミなんか食ってんのはそのチビってだけだ。 That's what you called it earlier. Also, it's ironic. 自分だってクソチビのくせに飲み悩んでるくせに。 Wow. It's a part of me that wants to give you a point for calling him midgets and then they call each other midgets. I'll take it. Oh, damn it. サイオンジがグミを好きだったのは確かだけど、それはある特定の銘柄に限ったことだったんだ。Yes. Okay, good. Because that's a good one. いちご味とメロン味とマスカット味とオレンジ味、その4種類が入った銘柄のグミだけを食べてたよね。でもレモン味は。So she physically couldn't. だって現場に落ちてたグミって
広いし、明らかにレモン味っぽかったんですけど。そのグミって黄色いの？ Also, fucking yeah, you better eat lemon. なら私のじゃない。私が食べてるやつに黄色いグミなんてないもん。何？そうなんだ。彼女がコテージに大量に持っていた袋には黄色いグミなんか入ってなかったんだよ。じゃあその黄色いグミは西園寺さんが落としたものとは言い切れないね。ほら見ろ、やっぱ罠だったんだ。ちくしょう、誰がこんな罠を仕掛けやがったんだ。復讐してやる、渾身のデコピンで頭蓋骨陥没させてやる。 Wow, what a threat. ちょっと待てやこら。 I'm pretty sure the execution is a bit worse. 疑いが晴れたとでも思ってんのか。ざけんな。 Just have her bop on my head and it's explode. Oh my gosh. Prince, Demi, Jindo, Autopsy. Sion's の容疑は晴れちゃいねえぞ。一番でかい証拠がまだ残ってるじゃねえか。ビーチハウス前の足跡ですよね。確かにあれは貴重な証拠じゃ。小泉が残した貴重な証拠じゃ。残したってどういう意味で？あれは小泉が最後の力を振り絞って道路側のドアを塞いでくれたおかげで、そこから生まれた証拠だろう。違うって。あれは朝の散歩の時の足跡だもん。 Okay, that's a lie, but yeah, we don't want to agree with that. No, but okay, but what Akane said about using the last piece of strength, because we know she doesn't do it. Yeah. She died instantly. So I guess the autopsy report on that. Yeah. Sion's の容疑は晴れちゃいねえぞ。I think when we get back, that'll clear a lot of things up. Beach House 前の足跡ですよね。確かにあれは貴重。小泉が残したって。あれは小泉が最後の力を振り絞って道路側のドアを塞いでくれたおかげで。最後の力を。See? This guy. I don't get shy, you gotta admit. Different times I miss. あのドアを押さえたのは小泉じゃない。だって、小泉は即死だったんだぞ。即死？私の検視によるとですね。Explain them why they went out the window. 小泉さんは間違いなく即死でした。適当なこと言ってった。ぶっ殺すぞ。I'm not making shit up. Kuduryu-san, それはダメです。女性を脅すのは卑怯者のすることですよ。Okay, so then Hyoko showed up, saw the body, ran away, right? That doesn't make any sense with the timing. Does not? Because they're supposed to meet at 2:30. They were supposed to meet. What if the actual killer told Hyoko to show up at 3? Or at 20 past 3? You know, you get them to show up after you've basically done the deed and everything's all said and done. So she sees the body and says she has the alibi for being there at the right time. Because her name was a double kill. So the door was not Koizumi's. Yeah, and they use the body then to deliberately make them run in the sand. Of course, the culprit. The culprit used the door to close the door.西園寺さんが犯人だとするとさ、死体を引きずって動かしたのも彼女ってことになるよね。あれだけ血を流してる死体に触ったら、服なり体なりが血でかなり汚れると思うんだけど。あれ？だけど俺が見た時のそいつって、This is somehow pointing back to something. 汚れてなんかなかったぞ。I think it's. I don't know. She was also the last to show up. I mean, to me, it's kind of looking like Yakuza. Yatta! これで私の無罪は証明されたね。Oh fuck. Oh, Rebel. Rebel Saturday. Hey, why are you me? まだ決まったわけじゃねえぞ。 I mean, he's just Rebel in general. We're like, shut the fuck up. なあ、クズリュウ。どうしてお前はそこまで西園寺が犯人だって言い張るんだよ。Hyoko Defense Club do not appreciate this. うるせえ！
俺が犯人だって言ってんだ。そいつは間違いなく犯人なんだよ。 Angry, she's a little bitch, but she's not a killer. Ah, God, here we go. Footprints, bat, shower, window. I guess it's gonna slice faster. ドアを塞いだのが小泉じゃん。それをやったのは西園寺だ。西園寺が小泉を、その死体でドアを塞い、犯人は西園寺以外に考えらんねえ。西園寺が死体を移動させたなら、あいつの体は血で汚れてるはずだ。それがどうしたんだ、ボケ。ビーチハウスにはシャワーがあんだぞ。死体を動かした時の血なんだ。シャワーで洗い流せばいいだけだ。洗い流せばいい。その言葉、切らせてもらう。いや、シャワーで洗い流すのは無理だ。ビッ、故障だと。なかなか修理に手が回らなくて。だったら汚れてもいいように服を脱いだのかな。Yes, rules. 死体を運んだ後にまた服を着たんだ。そんな変態チックなことを私がやったって言うの？Future body. Oh, well, this is also a true point, but... Yes, could it technically be... Is it technically within the rules to change in either the closet or the shower room, though? つまり、サイオンジは一人で着替えができないんだ。だから服を着たり脱いだりは無理なんだよ。なんだそりゃ。そうそう、そいつは一人だと帯が結べねえんだったな。それで風呂も入れなくて臭かったんだ。臭くないよ、ちょっと匂っただけでしょ。そもそもビーチハウスって中での着替えは禁止されてなかったっけ？もしルール違反してたらモノクマが黙ってなかったと思います。まあね、僕のルールへのうるささはサファリパークの飼育員にも煙たがれるほどだから。着替えの線もないとなると、ひよこちゃんは体についた血はどうしたんですか？そもそも血なんてついてないんだって。だってお姉の体には触ってないもん。なあ、逆に言えばさ、それって血まみれだったやつが怪しいってことか。いや、確か海水浴の待ち合わせに来た時にオワリは血まみれだったような気が。Is there any reason to believe she didn't do it? Other than just normal Akane shit?That's what I believe. We also have to determine how the killer escaped. あれは2台のおっさんにボコられたせいだっつったろ。 There's obviously through the window, but how? 当事者であるわしが証人じゃ。それぐらいやらんと。 Okay, so she got an alibi. そいつは諦めんからの。 俺を疑うなんていい度胸してるぜ。 You motherfuck. よっしゃ、この先ずっと土下座のままでしか過ごせない体にしてやんよ。Monokuma allows it because it's entertaining. Yuki, please. Oh. ねえ、そんなことよりさ、私はもういいんだよね。You still got some questions for you, my friend. 犯人じゃないってことでいいんだよね。うん、そうみたいだね。ほら、だから言ったじゃん。私が小泉お姉を殺すわけないって。She's basically your only friend. だって、お姉は着付けを教えてくれたりして。I know, why did she have to die? そんな腕を私が殺すわけないじゃん。どうしてもっと早く分かってくんないの。 I know, I doubt that. Wait, you. みんなのバカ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 。 Let's see you, NCW. 西園寺さん、そんなに泣かないでください。もう大丈夫ですから。ね。うるさいゲロブタ、深爪こじらせて死んでしまえ。Hang now.ケロブタですみません。Well, she acknowledged it.